Nagpapasalamat si punong Barangay Maria Teresa Torre kang Barangay 6 Bakakay Albay sa pagkakapili kan sa indang lugar na pagkundusiran kang gift-giving activity kang Bakakay Municipal Police Station kasubong aga. Istorya kang opisyal, ini ang primerong best na napili ang sa indang barangay sa siring na aktibidad. Kaya kung maugmada siya, syerto ng gadang triple pang kaugman kang mga napiling benepisyaryo. Dako lang po pasalamat kan sa muyang barangay. Kami po saro sa mga napili nindo na matauanin kaugmahan ang samuyang mga kaakian sa ngunya na Christmas. Si Lola Mirna, 8 makuapo niya daang naging benepisyaryo sa amay na pamasko kang Bakakay MPS. So ngunyan, aramang ko. Pero kasuba ko talaga excited na sinda kasi aram ko na igwa kay gift. Apwera sa pananauning amay na pamasko sa 47 kaakian sa lugar. Sabay manapig tukdo kang hipatura ang diretsos kang lambang kaakian, asin mga paagi nga ni makaibitar sa pangaabuso. Sigun sa hepek ang hipatura na si Police Major Ervin Billen, kinakaipuan na sa amay pasa ng edad, maipasabot na sa kaakian ang saindang diretsos. Asin iparam sa mga ini, ang mga tamang paagi nga ni makaibitar sa pangaabuso. Ang aktibidad, paagi mandaaninda nga ni magkaigwaning maray na pakikipag-ibanan sa komunidad. Kung mahiling po nito ang sa tuyang mga audience ko niyan is mga aki, buda mga ina. Kasi mayroon po kitang problema digding gusto tang ma-address yung problema sa rape cases digdi sa Bakakay. Wherein ang mga biktima ba kay ni mga minor, mga babae, mga kababaihan. Kaya po yaon digdi sinda ang mga audience ta mga aki. Kasi yun po ang gusto tang i-inform sa inda. So mga batas about kaining vowsy cases, 7610 and mga 9262 na mga cases po, no? Asigurasyon kang Bakakay MPS na yaong pirmi ang sendang presensya, urog na sa panahon ng emerhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal Valdez, Jan